你係邱格蘭嗎？ 你係邱莉亞羅佩錢？ 我不是羅佩錢 啊？ 我是你的高中老師。 越來越誇張。 對，那麼浪漫的電影場景被我們弄得很搞笑。 對啊，欸，今晡日來這片做麼个你知無？ 買東西找靈感。 無錯，該頭前哦，有一隻市場哦，賣个東西種類當多呢。 哦，真的哦，They sell many kinds of things，這個我知道，我有找訊息。走啊。所以我們要去買東西了嗎？ 哎呀，頭前人恁多，趕快去啦！ 好啊，走走走走。好啊，再晚就真的什麼都買不到了。對啊。Many kinds of things。 欸，著个。欸，這市場哦，賣个東西種類正經當多。就如果說你放一些那種 小盆栽， 哎呀，花啊，那種，放在那邊當好看呢。 還是一些瓶子啊什麼的。Hello. Hello. How much is it? That's 19 pounds. Oh, the same price? Yes. Do it yourself. Doing it myself? No. No, it's not mine. 毋係啦，欸，頭前還有當多東西，先看一下再決定啊。 Thank you. Thank you. Have a good day. 哦。 So enjoying London? Yes, yes, yes. It's a good, nice weather today, you know? Yeah, I think it's nice weather. Tomorrow is gonna be carnival. Yeah, it's a lovely sunny. Usually it's a lot of rain sometimes. We are so lucky. That's really beautiful also. 欸，這市場哦，賣个東西種類當多， 真的。 連這種絲巾的種類都恁多，你看。 哦，而且呢，材質也都不一樣。 著啊。Let me take a round and come back, think about, okay? Huh? Why take it now? Thank you. Thank you. 欸，人客來个時節哦，你就做得恁樣啊。 欸，不錯哦。 有生理來咧。啊，這邊蠻特別的。 真的，They sell many kinds of things。 著啊，種類當多。Hello。啊，你肚飢嘛？ 真的。 來到英國這邊哦，最有名就這個啊。 真的，我要吃。 One, one。人講哦，來到英國這片沒有吃過炸魚薯條，你就等於沒有來過。 沒有來過英國， 著吧？ 沒錯。 你先吃，你先吃。 哦，好燙的。 很燙嗎？ 你記得我們去的那個市場嗎？ 哦，該片哦，有當多攤仔啊，賣个東西種類當多。 They sell many kinds of things，真的好好買哦。